O ne kachinghon pilongni, o ne kachinghon so Karbi, mung bang nangtang jo parni, tang dade chere ongti de. Karbi Langpi Kolong Kopli Bhorali Huang Hiri Singhason pen Puksari Batang lapen Inglong Kiri Kon Bamon pen La Amri de. Chinthong Rong Khangdung Rali Bingsehan Akun Duli Boi Kachar pen Joyanti Putarong Kim Asaki de. Minta di iloni ki jutang pen porong putih, poho seleng pindeng suri, Karbi tangte Karbi ili, do nangli eseng isi, do nangli eseng isi, do nangli eseng isi. Dak Sumripi Maharipi, dak Sumripi Maharipi, lapen kadokave dak labangso asong keklemji pu ning hang abang ko teman. Lasi ilitum ahok association si aphrang ta alangtum president si ilitum ni long abang. Kita penam judiciary si kadokave alam pathuet pen kedamtang, dak amahang ta sepontang, penang atum dolo. Lakar dak long orang jutang ati, orang atum satu. Lapen adun thu bang keno, ini jutang dorbar, atum satu. Lasi, ini jutang lasi amen lagi ti, akam bang si atum itu. Amen ke juno dak amen. Amen le ser, pukil kita, akam bang ser, akam ser ke kulon ke lagi. Amen ke hawai kami. Ser mate hawai memi kolam tu, lasi. Jam ta airport nami pusi jagi pun lo. Pini airport lo itu, orang orang jutang amen. Labang lagi pesen lo. Lapen dak ke itum Joint Coordination Committee aso lo. Dak rong arak. Itu bang si mate R2P, lapen nanglitum NGO, mate social organization, non government organization lo. NGO, lapen itu, kaita jointly, ini kam bang ini pun ako. Asam tina kam deng ta, jointly ini pun ako. Lasi labang cooperation, full cooperation le itum donang ko. Pen ning the kono pen yang baik, pen itu tenang asam. Mana itum aim and objective, atimang nanglitum peklang kono. Dak jasemet, dak R2P, dak recho bang P, atum aphan, dak karjap pon ni, atum mang lo. Lasi ahok lo, itum dak socially, economically, ta itum ekdom low. Dak itum biro itum abang ke, ahok klang, Karbi Anglong mana klang atum dolo. Mane Italia le hem itum bang dolo. Dak mane klang atum dolo sita lake, siak he je klang atum itum kudam dolo, itum aricho aro. Jongsi klangpik pulote, akhei mate, anglong arat sudah keklangpik songsi, angkhei ke dum selong. Ke itum bang iya selong. Nong pua, long pen, do ko ajin chingthang lo, seta pini ikhuti, ching subsidy anta, lang ko tang sang si. Akan biang lo, nama scenery ke mewa lo, seta, itum akhei ke, saking full fashion nangman de lo, Halloween pen chori mo bang, seta le, o Karbi Recho arong de lo, pudin hake hong jo, o bang le itum image, mate arje. Lasi non, itum lake ning do alam lo, lapen itum, bohet alam le, president ke pusang thaksi, dak Karbi Anglong ke japon, ini penap. Itum karjap hit, Karbi Anglong Autonomous Council, mate Team Karbi Anglong atum aphan sitame itum dunri nangpo. Hala jasemet tovar. Tovar sitame itum dak artu clear tovar kami melang. Dak arong so artu lo pengkeling artu tovar kami melang. Lapen dak ajo lo kan anar lo, itum day and night. Dak kachelap, lo kali lo bom. Chiklo long so asonsi permanent ke polo. Dak ajo, ta, itum metheng tong, cheponang sedang nang, ta, dak solar street light, labang ke, kedamtang itum MLA along ke memorandum pilo. Lapen, jasemet bet abang ke, itum hala. Kedo ke thak itum. Lapen hem le thak itum, senot ni itum hem. Senot pin kumar itum nangdun, army dam sa. Puna charlo pu itum. Wan kapon, sa ke nang itum tebang la hem. Dak, bata deng lok pen hem si kim nang la. Hem si kim dak dak kom so pu sa kim nang la. Lahai ke sungguh lagi. Lake, agency ayang dal le tokon de sa hem le teman. Lason athaksi itum dak. Penang keklem nangji do. Jasemet ke alon titi, beautification aphuthak. Dak ke itum khei ason ke, Taralangso ason thaksi, dak ta arjuang kelang, pisi nangji lapen kelang amidu, mane kelang a-inchi clear ta, itum pilong nangji apot, sitame, laso kachesong abang itum piyo pere kilo, si kedamtang abang la itum, lason abjap hip, aning ketheklong asong ave, amei ave, si pini labangso amei pen. Itum kadokave ta cheram hurna. Pen itum akemang ason an se itum pleng nang. Pen jasemet kethedung ke lo, bainong aphuthak, honorarium aphuthak sami. Itum chunuri nangpo. Non bache itum ladak kedo kethak pen. Pen kedo kedam nangkok, itum la, kadokave anta itum la chedor pul-edetlo. Lasi laso bainong kangja kang laso. Lasi la committee dolo apot, mei dolo apot itum dak chingvai ponbom nang, bidi cheti ponbom nang, lasi kita chingvai pen, lasi lam khana tau.